tukachingureko ngona achite asigete ngarari gereria kachi unit echi kana naro sti unit echi ngara wasia eje neye pakali chi unit sana mo maya de chibesa ngo kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana matakeire bitabu muntu ngwebware chiri buga 10 kila rituko muntu ngwebware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya BCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guche igoro. Ndizi TV obwansu bwomogusi inegaki igomboronge toronge ichimbo cheto okonyora chinga kichinde igali ya soko ni endagera yao kosokora biashara binde byonsi kala ko ni endagera yao kwanyora lirogo customer liego konelia gosaye customer okoneli guno mtecho igagende to kogamba nesimi wali kagende to kokoraki okondire endagera yani endagera agende to koneli kumubulirire ngokwana le nesimi nga lirio gacha yarengeiga lakini kagende to konelia endagera gosaye to kugudumia ase biashara mbalimbali mwana konyoranga igakuigwete nesimima waile waka na ndo ndekagocha amate customer karibu sana acha kuhudumia bado lakini andete biashara binde mwana konyoranga chinga kiecho ayo mwenyene kwagechiwe no mbwangole labda watene ni gosene gari gosene pikipiki otagete akoendagira gosogore chingeni gose chinyanya gosome na kende yonse oragole kwa makonyoranga nesimya ko gamba mara nani ko ambare no yonde mara ogotiro chiro yonde mara nebintako banga bono triko watendia sencherere ndonge bono yatukananga kwarura sale of course mitabwatene biye gosene chinyanya gosene chingeni gosene yanga olibwe pikipiki wali nako ganyeto maete erigako ganyete noyongo gambale nesimi bono kwangi ago kuminga ki otakora ngonelia gosekoro ne customer yende tigantambo kase yende nano ngiago kongusa ngayaya inana gocha tiganko anali aye kuratiga ninje ngwakere obutora nanda kege simiende yalera bono okonyoranga kwagechiwe lakini arata getago dumie erago kange gasia yembuye genderete bono kiako gera mokoko tinko bolinga ki akera yo konie ndagera yao kwani ebyo konia koga ndata ko dumia customer yao ga ndata ko ne customer yao nano ndata ko kanande bakesimi nande ya to kananga ngo korole kende turiko mwatendi asenjererega neidi atende customer yao buya yatebi karibu egero nye maintain nane mambia chakoleki ainane pona etabi buneyo embwa buneyo teriko chiago kya mona ase chichiro nana ase chiduka ngonyorore muntu kako kulegento marangu atendi aroyo matemi akiti kanda akora noyo mago watendi bonsi asiteke ya mogo sechinga echimo na kiakogera nkobolinga embwe yo etabie yo enare yayo bwate omunya biashara ine gaki igombuya nane chiga kichinde nkonyorore mono ase chigali ose chipigipigi ose kogenda kusene safari ngondole safari labda ngole bwango kwanyoranga oyo kobogoleti kusene taxi kwa komboire oyo kobogoleti igagendete kogamba nesimi for example kuru Kisi town mpaka Keroka ogamba koru Ogembo mpaka Kenyenya ogamba koru Bosongo mpaka Nolengo Chimato Yugis yatokananga tariko concentrate ya se steering bono nolense mogaiga na bomo igwete marango ngofate challenge rende yonsi gabwate speed yego kwa matenga yaya utago tigesimi ura kolege ntekemo utago tigesimi tigakogenderie pikipiki ko bogo komo kuratiga mangane yesimi ngaya ni mate kingo kora
bono yatokana ng'a tori kogokigwa igoro rase pikipiki igoro ase taxi eria lakini morembe tokorotiki tobwati eraro chembuya lakini ayo monyene igogechiri yatokana ng'a chigari agochie togwete gwokaine pikipiki egari gegwete gari enda overtaking cherende yonsi carelessly bono yeika aso monyene no ekonya tureka asotagete kwa motenga ntigirega iga aseng'encho kwagechiwe ntigirega aseng'encho ng'a gojumutuga ari tinkomanya because enkoro yanyangire kogambore nesimi kogendi ore pikipiki kogambore nesimi kogendi ore gari bono binte mbiri gochipiago okay by the way mbiri gochipia babuya aseng'encho ng'a ki odiori netie gari gose pikipiki na atagetero monyana koreki aikase safari yaye buya gose safely yatokana ng'ayo otagetomnyoka kabisa ominyoko ikebwango nande chokobogolio yonde nesimira nte kogamba gokogenda carelessly bone mbweyo enareyo etabia itiri gochiago kiabange ekiagora bagoika ase konya batareka baingikeriga iga onyenare kwenda asigete na ikirega iga egere ndigie gari osendigie omonto that's why konyora ng'a abantu abange bakone pikipiki barigia abantu at least omonto okonga kogire kidogo kiagere bichane bikomnyoka bono mbweye bichana osonde bwensi okore biashara bara tirigo chiago kia seng'encho ng'a aye kwa mogechiri oganto kwamba nesimi oikira sata getego ika egera ligi minutes chinde tirigo chiago kia nakiekora mokogoti ngobori ng'a embweyo enareyo etabieyo etaliendonge karo kwandie pikipiki osegari ine gaki igombuya ine gaki igomboronge toronge ichimbo cheto